Nai to nai joto khapani tahu tai buk sono chini kok TV kok borong news kok tmawo haino hai lamsogo ang tongon nang logera guest faide tinini kok tmarong no jeng saimalayano kok tmarong kha bujoknani eba saimanani eba lai thangjak salawni kok no jeng kisa muitu khlainani o sal tabuk masing mol phai tongo tabuk ni jorao kwbangma mohai jorao program ba superstar ogestar obahaino onglayo tangi hingkai superstar ogestar ongkha hingke yang je ogestar superstar na hanai rok borok jani munda nahare borok program khlayo jani munda nahare program khlaga hingke borok oro love share khlayo yang program nainen thangnai eba nukhungni hoite je thangu borok tini mosamung nainani rechamung nainani thanga hingkai oro kologoi thango juaro oba haikeno kaisa mangphili ba koktuma je miya hai sal miya 2 tarik salmari miya ni salo yang khwai amsai je mayung bekereng kamio je kaisa eba mayung bekereng ni school ground a jagao kaisa miya ogestar program ongkha tipra sarongni rechamung mosamung obahai miya ongkha o ongmani jagao phiaba jowa assakai tui hai lomjak tui hai torjak jowa jandi munda obahai khino miya khwai mayung bekerengo phiaba oro nasik naimani police ni khoroksa kwrui police khoroksa phan phaiya abo phia Kalyanpur PS under klayo oro police khni kwrui aro police kwrui tai aro tiasar camp kaisa tongo phiaba tiasar camp ni kuno police oro miya duty nukya obai keno khapang dau tai buksong je chini ya phawo koktuma charero kefek nunglajak salajak obai keno miyao je mangphili nungmani je tomung nukmani engko obai keno je omahai je program superstar nahar gangkai obono je cherai bwrui cherai chelabusa belai khidera koro ongo tai nukhungo rang kisa misa aji tonmani ro rang tlang laye jani mundao thanglayo jani mundao rang thanglayo yang nukhungo paithogo hongke wale gaijango engke ang saname khamang dao tai bukusong mono je puila je IPFT সরকার ফাইমনি ইয়াগুলো যে CPIM no noroi je IPFT সরকার খামানি ba IPFT hapang faimani o jorao jowa jani munda obahai thangnani niset khlai rijakha oboni yagulo 6 মাস 7 মাস ni pore heno taisa haino hai amchai coming rogo jani munda jowa thangnani taisa surung sauka oboni porebo tipra motha yagulo phaikya tipra yak motha phaimani yagulo bo haino obahai chini tomungo chini chamungo khapia gothogya kono jagao jani munda muthung mangla nei program logo kono jagao jani munda muthung ya rokhnei kok banglaikha piaba afro belai samung kaham ngoi tamani social war ni bisingti phano piaba o jorawono je jani munda muthung jagla kono jaga ma muthung ya tabuk agini haitai jani munda tabuk chole glak jeng abono riglak nei kok sabai mani piaba tabuk jani munda haino hai program khano jani munda ni jowa angi phaijakwa khapang dau tai buksong tei tormani hai obahaino miya ni kaisa koktuma miya je khowai amjai je mayung bekereng a jagao miya kaisa superstar ogestar kaisa mani ar samung panda kaisa mani o samung je ogestaro miya asakhe jani munda jago je borok bango miya sai silap kwrui obahai khapang dau tai buksong engka chini culture chini tomung chamungo obahai ni bagida program khlai na lukurong no phungna bagida program khlai thik ase nang dugan khlai mano dugan phal mano dugan kebo mariya dugan kaisa no mon komoti no hoite pia jandi munda jowa obahai rok ongkha hangkai chini tomung chini chamung culture bahai ke khapinai bahai ke o jandi munda no mothaknai kebra tong
Piaba aro police ok jani munda rombo hunpano police ok jani munda romya tangi romya angkai omo hai program rogo se jani munda dum saka dum kli sare mothangi dong angkai bahai kengnai khapang dau tai boksong obo hai no mia mayung bekengo kaisa jani munda kotor jani munda cholikha o jani munda o asake borok kbang asake chirok hoglajak yang tai lama ganangai chere rok chirok hoglajak to bike furu kalai chirok hoglajak to abdo sai chi lab kore tai buri basa chala basa kona koni thanglai serak sarak kok selmani abdo sai chi lab kore o yang janjane buma bufa hanjane rok bo amte hairok no basa sikala kahamja kaham no yakari horo dol bai thangnani hai bai thangnani hne yakari horo amte rok no baksa langma soi thangbai khabang dau tai boksong langma soi thangpuru simingse ba bike accident phanongkha ba bike thutai phanongkha ba lama klai phanongkha je kono angai thai thangpuru langma soi thangpuru angkai ani basa hne aburu to kaloyo piaba omo hai je nukhungni finance sekang obo hai kono ani basa haike thangai tamung no obo wansuya just buma bufa baksa rohoya ni tong phano basa butirok khari phayo khabang dau tai boksong obo hai rong no chini bagai important khaya garei phaidi jeng abo hai tamung chamungni yakak la khangkai belakhan janai tangai hingkai je jani munda rok bo haino dafa hodani abo belakha raida saya o raida saya rok abo amnase abo illegal abo jani munda rok illegal juwa o juwa rok no muthangya taman chao hingkai agio je kok ribai mani IPF ti bo haino muthangya oramsa khlaikya muthanglia ta thangbai di hne aprubo haino bada khai প্রায় 6-7 মাস বা বছর কাইসা অবহাই হামই টংখা কেবল কোন জায়গা জুয়া করেখা জানি মুন্দা করেখা ইয়াং অবন ইয়াগুলো তাইসা হাইনো হাই জানি মুন্দা তরক চেংলাইনানি সুরং সাবকা তাই অবন কারিব তিপ্রা মথা ফাইমান ইয়াগুলো ব জানি মুন্দা কোন এলাকার প্রোগ্রাম গো মুথঙ্গি মানগলা হাই ইংলা খেनै বাদা বাদিনি খাইমানে অজরাও এমনে belai kaham tongmani mobo muthangjakliya afro abahai program bo janni munda rok krei abahai angi bo thanga belai samung kaham khaikya tipra motha tai IPFT piaba aboni yagulo terek taisa juwa janni munda thangnani haina hai amsayo chengjakha tai o janni munda thangman simiya lama ganangai je tas thanglayo bura tamu cerai lama ganang tas thalayo ofili nahar ka hangkai mokol kejeng kha nahar layo abo haino chini samaj da phawo lama kinaro jangni tas thalayo bura nana dabrani saman borok lama ganang tas thalayo tai obono sajaka hangkai sajagya ongo tai obono rokno police ok patrol duty khlai rogo oboro hairokno naina nangmani piaba police ok abo hairokno patrol duty khlai ani bisintino nogya abo hairok tabuk lomoi tongo terek angka terek abo hailom toman bisingo je jeng jagani mung khuliya je tas thangai tongo lama ganangai je tas thangai tamani aro kobang borok no siniwo kobang borok no abo hai ongo pia a lama tei school chatri kobang ma budi giti ganang kobang ma nungai sinai borok tamoni ni master kormachari hoite ni romboi ni kobang ma borok o lama tei layo pia ba yang lama kinaro no abo hai kai tas thangai tonglai mani mangphli rokbo chini ya phawo obahai rok chini hodawo muthagya hangkai tebo next generation chare rok obahai rok no serengai mano jodino norok thangnani mujungui tongkha hangkai side paito thangai norok thangai mano khabang daw tai buksong norok no ta thangni hiya ani ta thangni hinani odikar kre piaba chini phonok tai jeng phonani chini baiddota ango obono karibo phaidi tabuk jeng tekaisa kok jeng saimalaya khabang daw tai buksong khana Tulasikor hatiwo kaisa kotor panda tongo o panda ongkha khana nok chengjaknai je building je Tulasikor market tangna nai tongmani obo khana chengjaknai obo khana aro bazar ketal tangnani bagai khana aro pala kaijaknai aro phainai Montri Ratanlal Nath tai 26 Janwari constituency ni montri borong monang Onemes Deborma tai aro sambabona tongo Ananta Deborma phainani sambabona tongo khana Tulasikor je market ketal tangna nai tongmani obo khana sengri jagnai o building no hangkai khana kotor program tongo kaisa
gai abono karibo khana 4 tarik yang IPF tinibo kaisa tongo yang basaibari hasukni khorang community hall nogo orobo bongni kaisa program tongo hnai kok tuma khabang daotai buksong tabuk to chomari ganarek obo haikeno lokorok tabuk decide khlainani jora lokorok tabuk hamjangna jora lokorok tabuk thanchangna jora lokorok tabuk bodol shlailaimani jora lokorok tabuk nasimma jora sabono bo dikhai chini taklai hamkrai no jeng bahaike bansino obahairok tabuk lokorok decide khainani jora gai lokorok decide khai tongo bising tabuk tai joining robo lai tongo tabuk BJP IPFT CPIM Congress yakarei Tripura motha thanglayo yang koktomaro kawo uram Tripura motha yakarei bo yang BJP rogo thanglaimani hingkai yang IPFT yakarei BJP thanglaimani abo hairo nugui tongo khabang daotai bukosong obo just chini yago je information tongmani jeng obno saikhnai mansi kok khabang daotai buksong paidika khabang daotai buksong tini sala jorani chini kok tibini kok lampanda orono muthangnai obo muthangmani bisingte amtai ha kok korsanai je jani munda jowa thang tamorongno isa muthakdi obo muthayagai chini cherai next generation nogni cherai rok tebo obo hairok sremung ngai thangnai obon bagino obo hairokno belai kheno muthaknani dorkar muthagui mainangkai chini dafao o jemon kamai buphango totoba gesangma hai oba hekeno longmui thangnai terek jowabai chini bororok khabang daotai buksong o draksa mono siming kasuma bai iya yang jandi munda jowa thangmarokno bo kasoro nangnai nga oba hai program burung no jowa nahari tongkhangkai bahaikene ba jowani bagui da program khlai na lukurokno phuna bagui da program khlai yang nasigi naikha hangkai abono jowani bagui program khlaio rang lap manani bagui program khlaio jodi no nang lokorang phunna musungui tongkha hangkai lokoni bagui no obaike hukumu no sosai phunani musungui tongkha hangkai tini obahai program jagarogo tini janni munda tongola khamung abahai jowarok tongola khamung khabang daotai buksong hingkai norok jotono buji mankhana miya mayung bekeringni kok bo saikhana rigajeng hingkai musungnong jeto nai tongdi choyakare jingtebo chini yaphawo omohai je kuno program superstar Augustar jodi tongkhangkai jeng obohai je jowa thangui tamani jeng obohai mangphilorno jeng tisawui phonoknai chini phonoktai chini phunani odhikar bisingtui jeng kok sao tai phunugo nai tongdi choyagare chini kok TV salborumni update narokno jeng sawi thangnai theyasakno sai thangnai theyasakno obohai jowarok choli tongkhangkai jeng phunugui thangnai nai tongdi chini kok TV